Dinas Pendidikan Pemuda dan Olahraga Kabupaten Buleleng ngalikita wénten 28 SMP MTS ring Buleleng sané kapastikayang ngamiletin UNBK ring warsané puniki. Parindikan puniki kajantenang ngakéhang saihang warsa sadurungnyané. Saking 28 SMP MTS punika, kalikita wénten 459 sisia sané jagi ngamiletin UNBK. Sisanipun 7773 sisia saking 58 SMP MTS ring Buleleng kantun nglaksanayang ujian nasional berbasis kertas dan pensil. Akéh sisia SMP MTS sané jagi ngamiletin ujian nasional tahun ajaran 2017-2018, wénten 11.032 diri antuk daftar nominatif tetap. Sekretaris Dinas Pendidikan Pemuda dan Olahraga Kabupaten Buleleng I Made Ngadeg nlatarang, ring bulan Januari warsa 2018, wantah wénten 21 sekolah sané nguningayang sampun sayaga nglaksanayang UNBK. Nanging salami punika, angga Disdikpora Buleleng kantun ngicén galah majeng sekolah siosan sajeroning maprakanti sareng SMA SMK sané nampek sané madué sarana UNBK. Sangkaning punika mawali maweweh dados 28 SMP MTS sané ngamiletin UNBK. Kami sudah menegaskan sekolah yang masih memungkinkan untuk melaksanakan UNBK hendaknya melaksanakan pendekatan dengan SMA, SMK yang terdekat. Nah, sesuai dengan kesepakatan itu, maka yang awalnya 21 yang siap ber-UNBK, sekarang menjadi 28. Tambahannya antara lain SMP Negeri 1 Sukasada, SMP Negeri 2 Sukasada, SMP Negeri 3 Sukasada, dan ada SMP PGRI juga yang di sini. Made Ngadeg ngwewehin, sajeroning midabdabin pamargin UNBK, anggannyané jagi nglaksanayang simulasi majeng 459 diri sisia punika. Parindikan punika kalaksanayang mangda para sisia tatas uning sapunapi tata cara ngamiletin ujian online. Komang Yuda, Bali TV.